Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывра 2020 ҫултан авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа кӗҫӗн класра вӗренекенсене тӳлевсӗр вӗри апат ҫитереҫҫӗ. Чӑваш Енре ку ҫӑмӑллӑхпа пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен 64 пин ытла ача усӑ курать. Пуҫламӑш класра Пӗлӳ пухакансене апатлантарма пӗлтӗр хыстара 607 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал ку тӑкак тата пысӑкрах. Федераци хыснинчен ҫеҫ 638 миллион тенкӗ майлӑ килмелле. Ҫак ыйтупа калаҫрӗҫ те республика ертӳлӗхӗн тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче. Паян Чӑваш Енре пур шкулта та вӗсем вара тӑватҫӗр вуннӑ. Пуҫламӑш класра вӗренекенсене вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. 146 шкула техӗмлӗ ҫимӗҫе апат-ҫимӗҫ комбиначӗ ҫитерет. Ытти 264 шкулта вара вырӑнта хӑйсем пӗҫереҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ку вӗренӳ ҫулӗнче нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи пиллӗк-вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем те тӳлевсӗр апатланма пултараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинче 75 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шкул ачисене апатлантармалли ҫимӗҫе централизациллӗ туянмалли пирки ҫул-йӗр карттине хатӗрлеме ыйтрӗ. Ҫапла туни ултавлӑ тавар туянассинчен хӑтармалла. Тивӗҫтерекен ҫимӗҫ пахалӑхӗ пысӑк пулӗ вара. Республика ертӳҫи хӑш-пӗр район пуҫлӑхӗсен ӗҫӗсемпе кӑмӑлсӑр пулнине те палӑртрӗ. Сахал тупӑшлӑ, нумай ачаллӑ ҫемьесенчи вӗренекенсене справка пулсан тӳлевсӗр ҫитереҫҫӗ. Ӑна вара муниципалитетсем Чӑваш Енри Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви урлӑ электронлӑ мелпе те ыйтса илме пултараҫҫӗ. Анчах, темшӗн, вырӑнти пуҫлӑхсем ашшӗ-амӑшӗ хут ҫинчи справкӑна килсе парасса кӗтсе лараҫҫӗ иккен. Пӑрачкав, Елчӗк, Тӑвай, Улатӑр, Патӑрьел районсенче вара ҫак электронлӑ мелпе хыпара илесси пирки килӗшӳ те туман. Сахал тупӑшлӑ е нумай ачаллӑ ҫемьесенчи вӗренекенсене те апатпа тивӗҫтермелли пирки калаҫма пуҫласан ку ҫӑмӑллӑхпа 12 пин ытла ача усӑ курма пултарасси пирки каланӑччӗ. Анчах та иртнӗ ҫул 3 пин ытларахӑшӗ ҫеҫ апатланнӑ. Ҫакӑ чи малтанах шкул директорӗсем, вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем, район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем ӗҫлесе ҫитерейменнине кӑтартать. Ҫапла хытах каласа Олег Алексеевич ку ҫивӗч ыйтупа ҫывӑх вӑхӑтра каллех тӗл пулассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.